Va zad, tout an Arvoriz 'oa ket a goad hag ez ean da d'an tiegezhioù. Va zad eo e Plougin, Kozmeal ha tout. Lojañ e Kludardier, skrabat 'ba an noz. Ah ya. Ya, ya. Met me 'gav din e vezen paeet e e Ya, ya. Ya, ya. Ha da c'houde ez ean da gerc'hat anezho gant ar c'harr hag al loan. Hag alies ec'h en 'pad teir sizhun hag abalamour aon e vez lavaret neuze mont da droc'hañ keuneud da Lokournan. 'Teus ket klevet? Abalamour alies ec'h eo ar baotred e Lokournan d'ar poent-se e veze dizounet ar baotred d'ar gwin. Evidomp-ni kwa, lod a Gipavaz met ni a oa e Lokournan, e Lokournan. Hag alies a baotred an Arvor, er goañv aze da dro keuneud war tiegezhioù, da gempenn keuneud. Ar koajoù ivez, ya. Ar re-mañ aze evit kempenn keuneud, ha da c'houde kredabl e veze laosket el lodenn gant ar mestr kwa, tiegezh lec'h ma yoa koajoù. Ha da c'houde e teuent gant ar c'harr, gant al loan da gerc'hat anezho d'ar gêr kwa. Hag alies e vezent 'pad teir sizhun pe e penn-a-brav d'ar gêr, nemet da sul teuent evel-just d'ar gêr. Nemet alies e lavaret 'ta p'emañ Chob, 'meus ket gwelet Chob pell zo. Chob zo aet da droc'hañ keuneud da Lokournan. Hag a zo evit lavaret il est parti faire une cure d'intoxication, de désintoxication alcoolique ha aet da droc'hañ keuneud da Lokournan. Abalamour e chomen pell en digarez, digarezioù kwa, pelec'h emañ Chob, aet da droc'hañ keuneud. Ah ya. Ah ya, neuze lavaret. Ah ya, ah bah ya, tu vois. Ha da c'houde, hein? Ha da c'houde, ha da c'houde pa ranke mont en-dro, pa ranken mont en-dro, e lavaret aet en-dro da stardañ anezho. Ket stardet fall gantañ. Ya, ya. Hag en tonton 'ba an Izobeg va zad e Kalod hein, Visant, Visant oa oa bezhinaer da c'houde bet labourat war ar sevel tiez d'ar barer hein, ti Salomon e, hag e ha Marga eo bet ivez. C'hwi petra eo Marga? La DP elle est, la direction du port. Les vétérans, vétéranted. Hag e pa deue d'ar gêr, en toullad gantañ ar re a eve betek doare c'hwec'h pe seizh litr a gwin bemdez. Ar re oa tiskargañ gwin en porzh Brest. Hag e, da c'houde, pa deue d'ar gêr, e pile 'barzh ar foz e dad-kaer deut da gerc'hat anezhañ betek an ti. Hervez oa bet nemetken o troc'hañ keuneud. Petra lod a lavare foer ha gwin. Abalamour e roe louzoù dezho da rechetiñ ha da foerañ, da zizounañ anezho. Hein. P'edon-me medisin e Karaez en ospital e c'he lakaet ivez dindan o c'hroc'hen l'Esperale da zizounañ anezho. Setu pa even e c'hell klañv. Met da c'houde e vez leun o tont en-dro d'an ospital. Trouc'het ganto da dennañ al louzoù. Ya. Hag a Visant amañ a zo bet dervich nemetken ha da c'houde 'pad e vuhez n'eus evet nemet dour hag ez ea ivez da sikour ar re all, da gas ar re all da Lokournan. Ya. Hag e veze ganeomp oc'h ober ar gouel ar vezhinerien e Plougerne, teviñ bezhin. Hag e hag un all, Louis Gostu, Hag me 'z ea bep an amzer da reiñ ur banne gwin da Louis hag ur banne dour da va zonton. Nemet da fin e vuhez edo aet en e vugaleaj kejamant. Hag en-dro oan aet da ha da Visant hag e bannoù Gost ar c'hazh, ur banne gwin alato! Visant n'oa ket soñj ken ne eve ket ken. Hag emañ roet ur banne gwin dezhañ. Hag eo bet marvet, n'eo ket diwar an dreiñ, hein, diwezhatoc'h. Ha n'oa ket evet 40 vloaz 'oa. Kast ar c'hast alato banne gwin. Hag tu vois, n'eo ket soñj ken. Eo. Non, mais abalamour edo bet o yo, mat e kaven eo. Ah ya, ah ya. Ya, ya, mais ya, ya, setu tro ar keuneud, ah ya. Gipavas, ah ya, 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 ah ya, ya.